Atatudu iriam an vont da farda un toaz pralinet. Dondei! Red e vo deoc'h kaout, 5 centilitres dour, 50 gram a triugen sukr, ha 200 gram a gantor 50 gram dimezel. Ouzhpennet an dour hag ar sukr gastelodenn pe ur bellon. Lakait da birvi war d'an etre betek ma vefe ar siroz da kantri war derez. Ur vez deuet da kantri war derez ouzhpennet ar c'hant dimezel. Meskit betek ma defe ser ar sukr. Laoskit da boazañ betek ma adteusfe ar sukr. Ur vez karamelizet ar c'hant dimezel, laoskit ne da yenad war ur plat gant pap ur parch warnañ. Troc'het gros ar c'hant dimezel. Lakait ar c'hant dimezel frikerez pe blender. Frikit ar c'hant dimezel betek kaout ur poultren. Ha kendalc'hit da frikan betek kaout un toaz. Hag evit echui, mirit an toaz pralinet en ur pod. Setu, preste! Gallout a rit implijout an toaz pralinet evit farda da skouer ur Paris-Brest pe gwastili all pralinet.